Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM. Dios sigui bendiciona bo ricamente riba e precioso dia aki. Pa algun cu ta scuchando e momento aki, e dia ta cuminsando, algun ta na mitar dje dia y pa otronan e ta anochi. Dios bendiciona bo ricamente. Unda cu por ta riba e mundo aki, Dios halsa su rostro riba bo bida y Dios su paz y su misericordia alcansa bo, alcansa bo cas, bo hogar, bo famia. E pas i bendishon di Dios reina riba bo bida. Dios bendishoná bo rikamente i awe nos ta ban kontinuá ku nos estudio di evangelionan. Nos ta na e evangelio di Lukas. Ya nos a kaba Mateo ku Markos. Nos ta lesa ful, nos a skohe pa lesa ful e evangelionan. Anto kaminda nan tin tópiko meskos, nos ta lesa e mesora tambe den otro evangelio. I asina nos a kaba ku Mateo i Markos i un gran parti di Lukas. Nos ta pasando dor di Lukas pa wak. E tópikonan ku tin den Lukas pero no tin den Markos, ni den Mateo i ni tampoko den Juan. Nos por toka un alabansa i despues nos sigui na Lukas kapítulo diesshete versíkulo sinku, kaminda disipelnan ta pidi Hesus pa oumentá nan fe. Unshon bin riba mi. E ta zona algu provokativo, algu bon, i e ta algu bon tambe, e ta algu yamativo, pero e tin su responsabilidat kuné. Apòstel Juan ora ta edat bieu el a skibi e kartanan na, ku nos ta yama e kartanan di Juan, promé di Juan, di dos di Juan i tres di Juan. Anto den e promé karta e ta bisa, Ya boso a mester di un hende siña boso pasobra unshon mes ta riba boso. Pues, ke ta keme einan? Pasobra Dios mes a establesé pastor i maestro pa siña su pueblo. Pero e ta bisa, pa bo por risibí señansa, pa bo por komprondé e palabra, sea ku bo mes ta les'el òf nan ta prediká bo, bo tambe mester di unshon. Dus, no tin argumento e ora ei pa bisa, Mi n'ta sa, m'a bai pèrdí. Bo ignoransia no ta salba bo di fièrnu. Pasobra Dios a duna nos e unshon ku nos por komprondé e mensahe, nos por lesa e palabra i komprendé. Dios benshoná bo rikamente. Bon bini. Nos ta ban den Lukas kapítulo diesshete, vèrsikulo sinku. Nos ta hasi un orashon promé, despues nos ta bai ku bo den e poderoso Palabra di Dios ku bo. E palabra no kambia. E palabra no kambia, ta spiritu i ta bibu. Ban hasi un orashon. Gloria a Dios. Tata Celestial, Dios di gloria, nos ta bo danki, Señor, pa e dia aki. Danki, Señor, pa kada oyente ku ta skuchando nos. Abo konosé kada bida, kada situashon. Abo ministrá pa medio di nos na e bidanan aki den e dia aki, Señor, i bendishoná kada un ku ta skucha. Den nòmber di Hesus mi ta bo danki. Amen. Amen. Lukas diesshete versíkulo sinku i seis ta papia over ku Kon e disipelnan a pidi Hesus pa oumentá nan fe? E ta bisa asina aki. I e apòstelnan a bisa Señor, Oumentá nos fe! I Señor a bisa, Si boso tabata tin fe manera un simia di mòsterd, boso lo a bisa e palunan di sikamor aki, Sea ranká ku rais ku tur i sea plantá den laman, i esei lo a obedesé boso. Amèn. E apòstelnan ta pidi aumenta nan fe. Pasobra nan ta rekonosé ku nan tabatin fe, pero nan tabata ke mas fe. Tur lokual ku nos tin, nos salbashon, tur kos ta bini di Dios. Nos no ta kere den e predestinashon, nos no ta kere den un bia salbá i semper salbá, ta tópikonan ku nos por toka despues ora nos kaba ku e evangelionan aki. Pero si nos ta kere ku pa bo bini na salbashon, Dios, Spiritu Santu tin ku habri bo wowonan, Spiritu Santu mes ta buta fe den bo, i ta laga bo kere, komprondé ku Hesus ta e kaminda, e bèrdat i e bida, anto e ta bisa bo skohe. Dus, bo ta kuminsá ku un fe ku Dios ta buta den bo. Anto, segun bo lesa e Palabra di Dios, bo fe ta bai kresiendo mas. Aki nan ta pidi nan pa nan ta pidié pa oumentá nan fe. E ta bisa nan si boso tin un fe mira un simia di mòsterd. Mòsterd ta simia, simia di mòsterd ta simia di mas chikí ku ta eksistí, masha chikitu mes. Pues, Hesus ta bisando nan aki nan, Eigentlik boso tin fe. Bo tin skohe pa kere e palabra di Señor i para tras di dje i bo ta mira e efektonan. Den fe tin skohe tambe. Mi ta skohe, Dios a bisa esaki, mi ta skohe pa kere esaki i apseptá esaki. I Hesus a siña nan e mensahe aki, e teoria aki, e doktrina aki, ku hey, bosan tin fe. Pasobra ta un tiki fe bo por move henter un palu asina grandi manera Hesus ta dun'é akinan, i e palu lo obedesé. Ban wak un otro tema tambe den versíkulo shete te ku dies, e deber di e sirbidó. E ta bisa asina aki. Ma kual di boso ku tin un esklabo ku ta plug òf ku ta kuida karné, ora ku e yega di kunuku lo bis'é, Bin mesora i sinta na mesa kome? Ma e lo bis'é, Prepará algu pa mi kome, i faha bo mes i sirbí mi te ora ku ami kaba di kome i bebe, i despues abo por kome i bebe. E no ta gradisí e esklabo pasobra el a hasi loke el a wòrdu ordená pa hasi, no ta asina? Asina boso tambe, ora boso hasi tur loke boso a wòrdu ordená, bisa, Nos ta esklabonan inútil, nos a hasi solamente loke nos mester a hasi. Amèn. Nos ta esklabonan inútil, nos ta hasi solamente lokual ku nos ta nos deber, ku nos mester a hasi, lokual ku a enkargá nos. Amèn. Pasobra e honra i e gloria ta pa Dios. Tur lokual nos ta hasi ta Dios den nos. Amèn. I nos ta hasiel no for di obligashon, nos ta hasiel pasobra nos stima Dios i pasobra nos ta un esklabo di dje. Nos ta un sirbidor di Dios, un siervo. Hopi bia nan ta usa e palabra siervo, anto nan ta us'é hopi bia pa pastornan pa ekspresá algu grandi. Pero siervo ta nifiká katibu, sirbidó. Amèn. Pues, Dios ta bisa ku nan nos ta su sirbidó, su esklabo, su katibu. Nos tin ku hasi lokual ku e bisa. I ora e usa nos komo instrumènt, Kòrda un tabo ta Dios den bo. Bo wak un otro tema mas den mesun kapítulo aki, versíkulo 11, e leprosonan ku a wòrdu limpiá dor di Hesus. I a sosodé ku miéntras e tabata na kaminda pa Herusalèm, Hesus tabata pasa entre Samaria i Galilea. I ora ku el a drenta den un sierto pueblito, dies hòmber leproso ku tabata pará na un distansia a kontr'é. I nan a halsa nan bos, bisando, Hesus, Maestro, tene miserikòrdia di nos! Nan a halsa nan bos. Dikon nan a halsa nan bos? Pasobra nan mester a mantené distansha. Lei ta bisa ku e leprosonan no por a biba huntu ku e hendenan ku no a tin e enfermedat aki. Pues, ora e saserdote konstatá lepra serka un persona, e persona ta wòrdu ekspulsá for di su pueblo i nan ta biba pafó di pueblo. I mi ta imaginá mi asta e leprosonan aki a skucha di David, di David, di Hesus. Amèn. I ora Hesus a bai di aldea pa aldea, drentando un otro bario, e leprosonan aki a mir'é i nan a halsa nan bos. Dikon? Pasobra nan tabata tin distansha entre nan, nan no tin mag yega serka. Si tin hende ta yega nos serka i hende nan no sa, nan ta un bati riba un panchi, riba un wea i grita bisa, Leproso! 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 Pa asina hendenan hala un banda pa nan no pega ku esaki. I djaleu nan a hasi nan bos i bisa, Hesus, Maestro, tene miserikòrdia di nos! Dikon nan a klama na Kristu? Pasobra nan tin fe. Dikon nan a halsa nan bos? Pasobra nan ta kere ku Hesus ta nifiká, por nifiká algu pa nan. Dikon nan a halsa nan bos? Dikon nan a grita Hesus? Pasobra nan ta kere ku Hesus por a kita nan lepra. Fe ta move bo. Fe ta laga bo inmóvil. Fe ta laga bo, komo ta bisa, sin akshon. Den fe tin akshon. I nan a kere kinan ku Hesus. Nan lo a skucha di dje den maravianan ke ta hasi, ke ta lanta morto. Por ta kada sana otro leprosonan den otro statnan. Ta p'esei nan a grita duru, Maestro, tene miserikòrdia di nos! Na 14 e ta bisa. I ora ku el a mira nan, el a bisa nan, Bai i mustra boso mes na e saserdotenan. E no a mishi ku nan. Otro kaminda den e Evangelionan tin bia e sa mishi ku nan. Den e kaso aki djaleu el a kontestá nan, el a bisa nan, Bai i mustra boso mes na e saserdotenan. Amèn. Dus, ku e palabra ei ya kaba Hesus a sana nan. Hesus tin diferente manera di sana. Por pone man, e por hasi orashon di distansha. Nos ta kòrda yu di Jairo, kaminda Hesus di distansha ora. Akinan nan ta di distansha tambe pero mas serka. Nan por a skucha Hesus, nan por a mir'é. I ta tin otro biaha ku Hesus a buta man. Akinan e ta bisa nan, Bai i mustra boso na e saserdotenan. E ta rekerí nan fe. Pasobra e momento ku Hesus a bisa esaki, wak wak ke ta sigui bisa? Ke ta sigui bisa? I a sosodé ku ora nan tabata bai, nan a bira limpi. Ora nan tabata bai. Esei ta indiká ora Hesus a bisa nan bai, e lepra no a kita mesora. Dus nan a bòltu bai for dje maestro ku e lepra riba nan kurpa. Pero e palabra a wòrdu pronunsiá, Hesus a papia, Dios a papia, Dios di, Bai i mustra boso mes na saserdotenan. Dikon? Pasobra ora un hende tin lepra, e ta un bai na e saserdotenan pa e saserdotenan konstatá esaki i pa nan tuma e desishon, Ah, bo ta leproso, dus bo tin ku sali. No, bo no ta leproso, keda un siman mas, nos por wak, anto bo bai bèk bo famia. Pa drenta bèk den e famia, drenta bèk den e pueblo. E saserdotenan mester kontrolá i deklará ku e persona no tin lepra mas. Ta p'esei Hesus, obedesiendo lei, ta bisa nan, Bai. Nan a kere Hesus. Nan a bòltu bai. Mi ta imaginá mi kada stap ku nan dal, nan ta bes ta wak nan mannan, bes ta wak otro, pasobra nan a kere palabra di Señor. Hopi bia hende ta bisa, hopi bia hende tin ku mira pa kere. Hasi orashon ku nan, nan si, pero en kambia, e doló bai. Bo tin ku kere ku e momento ku bo ta man riba bo, ku Hesus a hasi e obra, ku el a sana bo, ku el a hasi e e milager. Tene tin ku mira pa kere, esei no ta fe. Fe no ta lokual ku bo ta mira. Fe, bo no ta mira ainda, pero e palabra a sali. I nan a kere e palabra, nan a bòltu bai, i miéntras nan tabata bayendo, ke a pasa? Diripiente, nan kurpa su lepra a bai. Versíkulo diesinku di Lukas diesshete. Awor un di nan, ora ku el a mira ku el a wòrdu kurá, a bolbe glorifikando Dios na bos haltu. Amèn. Ora el a mira el a wòrdu kurá, ora el a mira ku su lepra a bai, ta algu masha teribel lepra ta ta den e tempu ei. Awoki tambe, pero awoki bo tin sikiera tratamentu. E tempu ei ta gewoon kana i spera bo morto, dede ta kai, mi ta imaginá mi ta stinki, hopi dolor. Pero ora el a mira ku el a wòrdu saná, so nan ta pendiente pa e milagro kabe tuma lugá. El a bin bèk glorifikando Dios. E ta bisa na spañol a gran bos. Ke ta bisa na papiamentu? Na bos haltu. Na bos haltu. Ya, tiene no gusto ora bo halsa bo bos pa alabá Dios òf pa ador'é òf pa ora na dje. Nan ta bisa pa bo, no ta surdu bo Dios ta? No, e lokual ku tin paden, e goso paden, e presensia di Dios ta motivá bo, e ta toka bo emoshonnan, e ta toka bo spiritu di tal manera ku bo ta haña bo ta hisa bo bos. El a halsa su bos, glorifikando Dios, adorando Dios, el a bira bin bek, versíkulo dieseis. I el a tira su kurpa abou ku su kara te na suela na pia di Hesus, i a duna gradisimentu na dje. I esaki tabata un samaritano. Amen. El a tira su kurpa abou. Esaki ta un kos real, no ta un parábola. Dikon el a tira su kurpa abou? Dikon awor si el a yega serka pasobra no tin e lepra mas? Anke saserdotenan no a deklar'é limpi ainda, pero el a bira bin bèk i el a kai na pia di Hesus pa e milagro grandi ku Dios a hasi den su bida. I yam'é danki. E tabata un samaritano. Nan a buta e detaye detaye aki. Wak kiko e versíkulo diesshete ta bisa. Hesus a kontestá i a bisa, No ta dies a wòrdu hasí limpi? Awor e nuebenan, unda nan ta? Asina ta, oyente. Tin hopi hende, nan a bisa nan ta kere den Dios, ta hende debil mester di Dios, hende mester un kos pa gara na dje mester di Dios. No, tur hende mester di Dios. I tur ku mester di Dios ta gara na Dios. Ora bo konosé Dios, bo ke gara ku man ku pia na dje i no laga lòs. Pero no tur hende ke sirbi Dios. Hopi ora nan por mas òf nan ta den problema òf den situashonnan doloroso, situashonnan ku nan no por sali afó, e ora nan ta bini na Señor. Amèn. Dios ta apseptá nan tambe e ora ei tambe. Pero kiko nan tin buska e solushon, anto una bes nan haña e solushon, una bes Dios toka nan, una bes Dios libertá nan, Dios sana nan, nan ta bira bai bèk. Nan no sabi di bin i gradisí Dios i entregá nan bida na Señor kompletamente. Diesocho. No tabatin niun otro ku a bolbe pa duna gloria na Dios, sino e tranhero aki so? I el a bis'é, Lanta i bai, bo fe a salba bo. Bo fe a salba bo. Lanta i bai. No solamente el a haña sanidat, el a haña tambe salbashon. Bo fe a salba bo. No tin ningun otro, solamente ekstranhero aki, niun otro no a bira bin bèk. Por ta nan por bisa, Djaleu. Ami por yega serka tòg, so e saserdote mester deklará mi limpi. Pero ora nan a detené Hesus, nan a tin lepra. Dus awo ku nan tin lepra, si nan tabata ke djaleu, nan por a yam'é i yam'é danki, danki, nos a sana. Pero no. Mesora nan a kore bai, mi ta maginá mi, mi ta maginá mi nan situashon. Maginá bo si ta un tata di famia, un mama di famia òf un yu. Bo tin imagina bo tin tempu kaba ku lepra dus pafó di su famia lo ta sinti falta di su famia so den un situashon asina difisil dus. Lo bo ke kore yega kas pa kaba bisa nan dje milager grandi. Pero semper bai bo tin ku buta Dios promé ku tur kos. Bin dun'é gloria, bin rekonos'é, bin sirbié. El hasi un milager den bo bida i awor ku el hasi milager den bo bida, bo ta bira bai bai atendé bo kosnan i bo no duna Dios e lugá ku e meresé den bo bida. I ta hopi hende ta asina. Ora bai iglesia, hasi orashon pa mi. Nan mes no ta bini. Hasi orashon pa mi. Ora nan risibí e milager di Dios, nan no ta buska pa sirbi Señor. I Hesus a bisa, Ma bon, ta e muhé estranhero aki so, e samaritano aki so a bin bèk. No ta dies a wòrdu saná? Nan no tabata agradesido? Laga nos bai wak un tema mas. Nos bai den Lukas diesocho, versíkulo unu. Anto i nan nos ta terminá pa awe. Lukas diesocho, esaki ta un parábola di e biuda ku e hues inhusto. Nos lesa Lukas diesocho for di versíkulo unu te ku ocho. Awor e tabata konta nan un parábola pa mustra nan ku nan mester hasi orashon tur ora bai i no desmayá, bisando, Den un sierto stat tabatin un hues ku no tabatin temor pa Dios ni rèspèt pa hende. I tabatin un biuda den e stat ei ku tur ora bai tabata bin serka dje, bisando, Hasi hustisia pa mi kontra mi atversario. I pa un tempu e no tabata kier, mas despues el a bisa den su mes, Maske mi no tin temor pa Dios ni rèspèt pa hende, tòg pasobra e biuda aki ta molestiá mi, lo mi hasi hustisia p'e, pa e no kansá mi dor di bin kada bes asina. I Señor a bisa, Tende loke e hues inhustu a bisa. Awor Dios lo no hasi hustisia na su skohínan ku ta sklama na dje di dia i anochi, i lo e tarda pa kontestá nan? Mi ta bisa boso, E lo hasi hustisia pronto pa nan. Sinembargo, ora ku e Yu di hende bin, lo e haña fe riba mundu? Amen. Akinan e duna nos un parábola di e muher ku ta buska su derecho. Amen. Anto ku e ta persistí dilanti un hues inhustu, un hues ku sa ku e tin rason, pero no ke duna e hustisia pasobra e hues ta hasi asepshon di persona. Si e persona tin mas plaka e ta bai na fabor di e persona, pero e biuda aki, komo e biuda, e ta hasi e historia mas grave. Antes nan e homber ta kabes di kas, e homber ta zorg pa entrada, e ta kuida e famia. Dus ora e homber muri, ta e muher so tin ku enfrenta den un temporada kaminda muher ni sikiera tin derecho igual ku e homber, kaminda muher normalmente no ta traha. Dus e situashon ta mas difísil p'e ainda. Biuda, sin kasá, sin hende pa defendé, sin entrada komo debe ser. Anto e wes ta hasié, no ke hasié hustisia, pero bo ta mira ku el a persistí, anto e wes inhustu aki a dun'é lokual ku el a bin buska. Anto ta bisa Dios lo no hasi meskos ku nos ku ta salbá si nos. Clama na dje di dia i nochi, nos tin ku persistí. Ke ta bisa kinanan? E tempu a avansá. Bo tin ku persistí den bo orashon. Si bo tin fe, bo tin ku persistí. Bo tin ku sigui pidi Dios, bo tin ku sigui buska Dios te ora Dios duna bo lokual el a primintí den su Palabra. Dios benshoná bo rikamente. Unshon bin riba mi, unshon bin riba mi, ke unshon di bo spiritu. Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad, presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM.